Kumbang jambreng aja lo masuk emblok. Cakep. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf, maaf, maaf ya, Bang. Bukannya saya kagak mau beri salam, Bang. Ya, saya mau ngucapin abang udah nyerocos aja kayak mercon. Ah, beda, Bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan dia abang. Beda, Bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan. Jangan nongkrong kagak ada capek. Siapa ini saudara di depan? Eh, rombongan baru nyampe. Tukang jamu kaki kencang. Kan kencang, Bang, di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Tolong, Bang, dibukain pintu. Enak aja lo bikin aku mati lo, main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari kita tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Jelas, Bang. Bang, pergi mancing naik motor trepo, pulangnya jauh ke daerah Cikini. Betul. Kalau bukan antara lonceng nih tripo, kagak nanti saya sama rombongan datang ke sini. Lonceng lantaran apaan? Tripo. Oh, lo jadi lantaran lonceng rokok tripo. Iya, Tripo tri. Benar. Yang di sini lo kemari. Betul, Bang. Kalau mas mah boleh-boleh aja, Bang. Abang kudu tahu, kudu ingat. Ya, Kuda luping datang terang kedipin mate cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping abang biar terang nih. Rubin dulu Jawara di sini punya palang pintu. Jadi masuk ke sini mesti Rubin Bongkar palang pintu, bongkar Pak. pintu. Ya, Eh, palang pintu mana yang bungkus bongkar? Hah? Jadi abang pengen tahu namanya bongkar palang pintu? Ya. Eh, Bang, lu bilangin gua dari sini dibilang ada panitia bilang panitia tripo bilang begini, Bang. Apa? Bang kecil lengkap kudang sawit nangkap bandang sepi kulak. Ya. Nggak lengkap sempurna anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Coba panitia. Eh, musik. Dari samping. Ada aja yang nyawer, Bang. Kita doain yang nyawer mudah-mudahan berkah. Kalau ada lemparin dong. Eh, coba sedikit doang. Nggak bisa kan Eh, lu? itu juga ada. Eh, lurus bukan sembarang lurus. Lurus bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Bukan abang punya palang pintu. Mana? Kasih tahu. Ya, Oh, jadi abang palang dadanya. palang pintu Igor. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawara, ini cuma satu yang belum ada sekali. Bawa ke panitia. Eh, musrik, musrik. Cukup, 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 cukup. Eh, lu kalau banyak nonton YouTube-nya. Palang itu kereta. Ayo. Lu mau ngapain kemari? Ah, mau masuk. Eh, kalau kata juragan gua pengen nanya dulu siapa lu? Buset dah. Hah? Eh, Bang, abang asal tahu, dulu rawa tempatnya angker. Maksud lo? Sekarang jadi tempat pemajikan. Terus, Bang, kalau orang yang lepas sekarang cacingan. Malu-malu gua lu. lu mentang-mentang sini bawa niji. Biji apa tuh? Oh, biji. Pasang ukuran lo, Bang. Hei, Eh, kebalik, kebalik. Wangali tonton jangkir nih. Di tiga pasangan. Oh begitu. Yuk, ngomong rame-rame, jangan jadi. Ayo bergerak. Baik, cek, cek, cek. Coba biarin syukur. Jangan batu udah jatuh. Ya. Ah, gimana bang? Apa yang udah belum masuk dulu bang saya? Ini sebenarnya yang lo bawa apaan? Bang, nih bang. Mana? Bang, nih bang, tripo. Nah. Ini nah. Sama bang. Tekan cuma biar teman tahu. Nah. Oh, jadi yang lo bawa ini. Iya bang. Ini tripo. Iya. Kalau kata orang sini bilang, Apa bang? Ikan karang si ikan lepo. Hati-hati kalau kena tersengat. Nyari lo tinggi tripo. Ini kan semuanya harganya selalu bersahabat. Nah, iya. Harganya bersahabat. Kalau ini mah mau ditungguin lah. Mau ditungguin? Iya, lo kasih lah. Jadi maksudnya? Iya, lo kasih dia. Ayo lo kasih. Kita. Nah. Nah. Jangan lupa subscribe channel Palang Pintu Gentar, channel YouTube Bang Igo dan YouTube Palang Pintu Gentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.